Nah, pesan tadi yang pertama kepada para editor, tolong jangan coba-coba memotong-motong ceramah tuan guru khususnya kalau ceramah itu kada sampai pada titik pemahaman orang awam. Pian kalau handak manatak, sampaiakan pemahamannya tu bujur-bujur, kata-kata sidin tu nah sampaiakan, jangan dipotong tangah jalan. Kena orang bisa kada mangarti. Talah-talah mamutong hanyar dikirim. Kaitu supaya urang lain kada salah paham. Nya banyak nang gagal paham pian. Busiah pian manatak itu tatakannya kada sampurna. Harau menimbulkan kontroversi. Maka netizen itu nya kada peduli. Apa nang dilihat langsung dikomen. Inya kada tahu sikon nang terjadi sebenarnya. Makanya pian nang tukang tatak itu, cobalah belajar jadi muslimin yang ikhlas. Jangan ada niat macam-macam. Kalau ingin menyebarkan dakwah, ya ikhlas nyebarkan dakwah. Jangan handak supaya followers tambah, subscriber tambah banyak. Jangan. Itu ngarannya iming-iming dunia. Bila subscribernya bertambah banyak, tayangannya makin lawas orang menonton, makin banyak duitnya dapat. Itu kan dunia. Kahahandakan dapat subscriber banyak, ulahlah video yang kontroversi. Kahandakan followersnya tambah banyak, poin-poinnya tambah banyak, ulahlah video yang sekira-kira orang lain pasti menonton. Walaupun itu ulama nang disaung. Guru sama pada guru dihantupakannya. Guru lawan habib dihantupakannya. Ayuhal muslimun, begitukah sifat orang Islam?